Сырдаабыт күймит сарыла үйрүнөр агалдын саңа үймит күнүнөн букоргатыгар бихи күрөчтөр бидигер агар деп өтүнүп табыт дура болорун. Этие саяга сар сырдандан күндү көрөчүлөр бит сылас чейде хасырдаттан сагаланнын эги үтүкөнө саңа күңүт уна бүгүнгү саңа күнгө эги саңа турумут булааннаргыт сагактаргыт тоолалларгар багарабыт. Бүгүн олонню 19 күнү, бүгүн неделе, неделени түмүктүр үлөк бирок күнү дияк бетен ондук бол батак. Хасын субботага мен үлөк күнү билдирилен турар. Анан бу кваргатыгар бу саңы үмүкүнгө ситихилери табылдыны тахарыны багара каалабыт. Онна басырды хекранан Либет Нюргена Батуева. Онна Роман Алексеев бүгүн олонню 19 күнү неделе бет күнү бетенсе болар. Бу кваргатыгар бертекай үтүк күнү багарабыт. Онна же бу хасырда биги халламы тургун. Тургун тугунан билген салгы билсекка. Сахарин күнү жылы кетен көрүр кийин сайтта сурьерынан алта часка. Кийин улустарга 30-30 сайтта күнүхүн сүрбөтүт сүрбагыз. Илинеңерге бу хасырда 39 күнүхүн сүрбалта 30. Согур улустарга хасырда хүрбөтүт сүрбөхетте күнүхүн 15-19. Бүлү бөлөк улустарга хасырда хүрбөтүт 32 күнүхүн сүрбалта сүрбагыз болууга. Өлүүн алынтардыгынан хасырда 33-36 күнүхүн сүрбагыз 32. Арга улустарга хасырда сүрбөбес сүрбөтүт күнүхүн сүрбөбир сүрбөсетте. Калыман дигир улустарга хасырда хүрбөхетте 35 күнүхүн сүрбалта 35. Жаңыга хасырда 31 кёрдон күнүхүн 30-36. Котугулурга улустарга хасырда 34-32 күнүхүн сүрбөтүт 36 болууга. Бүгүн Жокуска кура хасырда алта часка 36 градус тымны. Алгын баттаган хетте 104-7 миллиметрге тең. Күнүхүн бүгүн Жокускайга сүрбалта сүрбагыс градус тымны болуу деген күнү жылы кетен көрөчтөр бияка хасырда суруялдылар. Жылы сүчүгэй хасырдаттан эти курдук сырдык ыралаак эги ухуктун күмүт сандарычы тыгар дионнатун сандал сааспыт бу келенихэре бихиги дуухабытын санаабытын көтөгөр үөттерер эге. Оннуга хасырдабыт эрде хырдирде болла ди кээхэтин коют караңарарда болла онон же сыйя бая хааспытар келенерер наха чүгэй. Онотон бу ага дойду кемиске экстерн күнүгөр эти ара ситимнерге көрдөк оголор уяндарга ди ясколорга белемени марштар болонерлер кайтагара олохо киренерлер ди семей белектериген аха бу күндөргө берилеллер иниген туран диги билеген хасырдаңы сонунларга токтана хыкка. Сагасыр информационна бери сарсы даңыта ардын көрөгөт Берин Алексей Семенов итабын үтө асадынан. Коронавирус утар вакцинаны оңорор вектор кина эпивак корона деген аттагы Россияга оңолор вакцинаны региондорго 4дөн тыйынча дозага тия таргатта. Соторке менен өсө 101 тыйынча дозага тия оңорор булааннак этенна кулун тутар бүтэхегер дери 1 миллион дозаны куттан сыл бүтэхегер вектор кин партнердарын кытта ыйга 4 миллион дозаны оңорго чопчу булааннак олорор. Сантабын саңа вакцина былырын балаган ыйын 30 күнүгер дери 3 тыйынча кияга тургутууна аспыта онна сетиниге регистрацияланан номно гражданская оборотка таксан нелениге бериле турар. Олуну хүрбө 5 күнүгөр чоропчулугугөр дорубия национальный күнө ытылдыга олкудук республикадагы медицина профилактикдин кийинин үлөттөрө ол эгер кардиолог, онколог, эндокринолог, брастар, улус нехелектеринен сылжан олоқтоқтор көрөктөрө. Манастырга дорубияга тугуламыт арас кабаанна терехенери буландылар бу барда өрүнү эрдеттен сертер сыллаак сорукта ытылдылар. Сантар боллаха бу маннык терехен үтүгөскө кубулуен номно хүрбөттөн тассасыл ытыллан келле. Биз онлар экиз партияларын республика котугулуу илин багагар бар плейтоценовай паркага Мамонтова истептер экосистемаларын терии экспериментин четинен агылыктара. Оюр оғыстарын бастыгы партията 2019 сыл саагар келбите. Бу сыллар тугары кыыллар саха серин тымны условиятыгар олук сыяктарын сөбүн көрдүрдүлөр. Учунан дер үйрөпиттеринен бу кыыллар плейтоцен кемигер мамандыргыттай теңге өскөбиттере баарылар. Анан 2-нче хүбө 1 сылга бизондор 2 партияларын Латвияга бар истеп бизондорун итер ферматыттан агалыктара. Сантабын плейтоценовай парка саха серин котугулуу илинин өттүгөр жерске бөлөгөтөн согуру 30 километр тейчи сытар парка 1996 сылла хаттер Либет онно котугу табалар саха сылгылара таяктар исте бизондора зубрдар авцибиктар яктар калмыска ынактар онна барандар итилен туралар.
Олуни Гасаха театрга төрөбүт тылыынан билдирилибите билет түгөн чертитинен багаһа Саха Республикатынын үтөлөк артыгы Кирилл Семенов сахалытын намыт пьесалар ден аттак кенегеден сүрөктөн болду. Кирилл Семенов 2006 жылдан беттах нучу унатын намыттар пьесаларын сахалы тылбастырга ылсыбыта опсая утучча айымнын тылбастан Саха сүрөктөн саңа сүрөктөн миткенигага 12-тин килдерде кенеге төсүстөрдө хатта балаһаллах итенне сүсүрбө экземплярынан тагыса. Кирилл Михайлович айрулетиттен терагаран спектакльдер Саха театрыгар эре болбакка үнөр көрөлөн театрыгар Олонко театрыгар үгүстүк турдулар. Ону ахан республикага Нуру театрдары месынага кени тылбаанын туруран Баржон Бехре билен кылалар. Багаһа үрүлөк түгөнгө аптарга Саха республикасынын Кырдыанска килбен анал балетин туттардылар. Бул кенигени боллагана Нурудный театр режиссёрдары мустаннар катчы бараксаннар Она Министерство культуры Оян Комелян тардылар. Онан Нурудный театр режиссёрдарыгар улган макталбын тердебин Министерство культуры ме онна этергылышы эки стомын эме Комелян тардылар валлар ден багаан алакпын. Бу часка сонун бут этиндик соторга менен эфирге кырсыга дере. Бүгүнгү күнгүт сойбот сонун керекеп сен кехилеринин истиң сыхыны сылас мичарихиэхэ утары бәлі хуунун ден бихиге мәлжі бағырабыд. Аннок, күнгүтін әхеге бәғыт кергетәғыт, бәғыт оңырот, онан бүгүнгү күн әхеге сетихилә, тахарылақ, онна санабы күт күрдік табылдан сатанан ергер бағырабыд. Ағыды үйді көмескәчілерін күнігер анан жа бұ керен ардар эркихилерге эркехи берелерди манехоттон белех манеха кинилер кайдага береллер отчондон билеп бир күтөлдөр деп күтүп келим барды аксыз күнгөрди манеха бу арасирдинен эксперттер опрос оңорбуттар 90-ны саңатыгар эркехи кайтугу белех тиякати ден кереңдер тип бутур онна эркетелме ийип буттар монун кен багана алдыр хөп тибере битти ок деген теңден көрбүттөр аха манеха эрджондор хөп Бахайер үксем түрдөн бир бирихена тугу багаралар битти катчы багаралар битти Онтон Керенгардар, бу кулун сутрагас күнгөр, бахайр күстер бары косметика, уны хебекке күйтелдере бит. Уны онтон келер туга, аңардар хатчы күйтелдере бит. Оттон эн тус бэн колы бара туга бара, карчы дегенге хэп сэпсэ хаон да? Оттон нук бу. Бэн, бэн дахтарына бэн аларын ордук бой ди. Дегендем. Аны бар хэбэлэ бэкэн бэлэн бэс дахтарын таа хаалал бэд. Көрөчүлөр хеге мен санаагытын этээрин ватсапка суруюу кутун сөп, оннатын токуйдууларыңыт, онна бүгүн күнгүтүн булаанан тураңыт билген сулустарбыт тугу сүбелилерин билген көрөккө. Қой белелі ақтарғы бұ күн үгіхәрендерер санабытың барта сатанан ихе. Сөптяғы бұхарын ұлары ұлының әбей өренерге білігін қағатарға табығастақ күн. Чуғас жоңғыр болғамтылық бол. Оғыз белелі ақтар, күннағы сұрықтарғын әңкелі соқталыр оң, бұ күн жылы бұй көрсігілері кәпсетейлері ұғыт. Документілетінен жарықтан ең солыстыр сөбәлелер. Жон саңатығар ұлғанлық күғалыма. Игерелер, жонукытта түргенник бир тылы булагын онан жылы колы табылды. Табыгастах, барыстах кепсетилер күйтелер, жон болгомтытын тардагын, онан жоргун белети көрюктере. Арак белели ақтар көстер кығалғалары дебегнік бұхарын, ырақ жонгуттан үтіе сонуын кәлі. Тус олағын улахан бапросторыгар қоруи болуын. Қақай белели ақтар, тетеллағы бұхарыны ылынартан тұттын, жүгейдік толкуйдурын еддінер. Бас көз кейі көметін ады болу, аяңы торнатчылары ситихи күйтер. Кыз белели ақтар олу сайманар сатанбат, көстер кығалғалары жуғастық ылынама сатыры кеменен барта онның бұлу. Кейхені сыңяланы қатар жуғасты ғаттырғыр ғылжытта аралжы ден сұлыстар сөбәлелер. Ияғын белели ақтар бүкін самай ұстық бапростар бұхарылды ақтара. Тұрор бұт сылғын сетиген бұланларын олыққа кейде ақтара. Скорпион белели ақтар, жоңы үтеу сыхыннақ бол, қырайы қығырыма алғастары бұрастығыны өрен. Аймақтарғын күтті үдеспет түген бар болуын сөп, айар үлінден жарықтан дұғ алын сыннен ден сұлыстар әтелілер. Оқчуд белелі ақтар, улахан қарчыны әргеппетін ордуқ. Жон тылын ұйба тұрғы керекін сөп, ағын қалбыты айын баран оларыма. Чубуку белели ақтар саңа себәйістері лоқтурға табығастақ күн, ән ұраты толкуйгуын сәңе әрі ақтары, тас көріңгер, уларды келдері қын сөп.
Күрілген белелеақтар истанағынан сердет, отчоғы септеуақ бұхарындығылары ұлыныың, табығастақ жайылыры оңыруын, ұрыққы сыйғандары сөргүтің. Балықтар, олыс үшігей күн әлбіғар әндерер күн көйтер. Барыты ән бұған қоту болу, онны бұ күн ұрас таптал көйджүйі. Жабалықтарға рас таптал күйеджөй дейлер, онан балықтар бүйін күтатын, тапталы хоқпылақытна таптал күтін бұлын, аңғары хоқпылақытна аңғар күтін бұлын. Сөйдеті күрдің барыта әхияқа табылларғар, әтенге боларғар бағарабыт, онна салғы бүкін ұстата, бұ бігі беребетін әге көрін күнгітін бәртай қайдық сағалаң дәнің ғырабыд. Отын бұ күндерге қаламыд білі сылыйды деті бітті, Рома. Оннық. Мәне құттын көмі жылбы тұрға қайдақ болуы, аспы тәрделейді, қойыты оды, тоңыру оды, тоңырым оды. Ол тұғынан білген халғы тұсқыл анаран ехінерлерін бұқы бары болғайын көр Телевизоре көретчілер, үті әсірдінін. Тымны оғын бастықы мұға тұғынна. Сақы тәғанінен жыл оғыға аңар мұға тұстон, онтан ғырыланан, әбейтен іккіс мұға тұста орығынан, абатыттан тымныынан, жыбарынан сілбетінне. Дүкпускай қораққа білген күн оғына тоғыз шаз сүрбе мүйті атейді. Олың неғы сүрбе күніттен сүрбе 5 күндір еділі қайдақ қалан боларын анарықпы. Әхегіні күтті тұскыл. Кейін ұлыстарға білген субатауыр өбігі түйінгеттігер 30-39 градус тымны күнің сүрбе алтта сүрбе ағыз. Онта кәлер неделен әсәріде оны шәппердегі түйінгеттігер түйірдің 39 күнің сүрбе 9 сүрбе ағыз градус тымны болар. Білеген ұлыстарға, білеген ұлыстарға білеген бұл субатауыр өбігі түйінгеттігер 30-36 күнің сүрбе 9 сүрбе ағыз градус тымны болар. Онта кәлер сәріде оны шәппердегі түйінгеттігер 39-39 күнің 30-31 градус тымны болар. Аны соғырулы арқалы ұстырға. Соғырулы арқалы ұстырға мен бұл субатағыр өбігі түйінгеттігір 30-35 күнігін сүйірбі алтта сүйірбі әтті. Онтың кәлер сәрдеға ұаны шәппергі түйінгеттігір 34-35 күнігін сүйірбі 5 сүйірбі 4 градус тымны болар. Өймекәңі, өймекәңі білеген дағыны бұл түйінгеттігір тымны еркін амбарын ұрыққуға құлатыққа қылас. Ол құтты субатағыр өбігі түйінгеттігір 4-13-4-12 күнігін 34-35 Онта кәлер сәрдеға шәппергі түйінгеттігір 39-4-10 күнігін сүйірбі ағыз сүйірбі әтті ғыраз тымны болар. Аны жаңы әрі ұлыстарға тұмбы республикөдіне самай тымны ұлыс болып болар. Маңны түйінгеттігір білген дағыны 4-10 ағыз 4-9 ғыраз тымны болы тұрар. Онтан күнігін 30-37-те. Онта кәлер сәрдеға оны шәппердігі түйінгеттігір 4-16-4-7-те күнігін 34-33 ғыраз тымны болар. Аны қалыма индігереген ұлыстарға. Қалыма индігереген ұлыстарға білеген немес субатаға өребілге түйінгеттігір 4-10, 39 градус тымны болар, күнігін 34-32. Онда кәлер сәрдеға оны шәппергі түйінгеттігір 4-10, 37-те күнігін 32-31 градус тымны болар. Жаны арқа артикал ұлғығыр. Арқа артикал ұлыстарға білеген дағыны бұ түйінгеттігір субатаға өребілге 36-39 градус тымны болар, күнігін 34-35. Онта кәлер сәрдеға шәппергі түйінгеттігір 34-35, күнігін 32-30 градус тымны болар. Сайдам санала ақсағым жана. Айы күт суала арылыннын, ейіқсі күт суала тәләлінін. Ағыс айығыттарғы таргыстастынлар, сәтте ейіқсіттерге тәңірдестінлер. Кер қоммотын, жайдал барыйдын, үйірі бұлабатын, тұсқо. Күнтен көнтес күтін төліретімен ұйттаны яқытын ұқтыман, чеген болын, чөлі болын, анығысқы әпірге көрсе қадері тұсқыл. Еді құрдық тұсқыл, ехітнәретін әйге бұл әсерді, боларын құрдық бәйтінесе күн әсерді мәлдес тәғіт. Аха, оныттын білген әтәбетті, ғандал аспыт жүгахаты дейбі, тұтаға сағы күтті айылға бұт ұқтар, оны күтті ғаджы тағастаққына тұқтар ұлылары, саңаралылары, Рома. Чичақты. Чичақтар білден тұрады. Жон бұл чичағы үйереттер жон барынен білі аңды. Чинчиер үйереттер. Чичағы ұлдырғы үйереттерді? Оқ, ұты чичағы үйереттерді. Аа, ұты балдар, білі білі. Ол орнитолог кен болар сәп, бұ бүгін олың 19 күнігер орнитолог күнін арысыға үрдінен білі тебет, бұ тұғынан бұ иде тұғынан сөтір кеменен сюжет бар болу сәп, онтан білген жәп ұлдырғы Ұқтаттаны білеген әті қаны жәбдігердерген әхе қанан білеген сәрәккі.
Төс астырдан. Бені күтті састырдан қамсынлары ұқырын ғуд, сәнелі көңірін атарын. Бастан бігі көндірі қамы ғуд. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Салғы ажалара дөхәбет, бібідін тәрі ғуд. Оның атақтырын туарды да ғуд. Аллара дөхәбет 1. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Халхи төнкөйө бүт, илей бүтінен сиритария бүт, уанна уңа дейекке бара бүт. Уңа тақпытыгар, қанаса тақпытыгар. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Манда, қанға сөт түтігер, тұры түйәбет. Алтан ұға түтігер. Өсті бейінді. 1. Онда үсті бітігін. 2. Халғы. Әкелейбет маннық. Сөйребет. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Халғы. Беге ініңде екке. Атақ бұдан тұқырдан. Түйе бет. Илейбет туара. Естебден бұла бұд. Атақ бұдаларда бет. Месебден бұла бұд. Оғарды бұд. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Халғы лебед өәр ұратуына бұд. Уанна әрге бейд. Қағастан өәдекке. Онты төттірер лебед. Ажу. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Салғы алар-алары бұд. Дақпы дөйе. Бер дақпыты көрі әр. Ажуа. Берді тер алары бұд. Әне. Әсті ашқа мұра бұд. Үлебдің алары тарыны бұд. Уанна ажу тұра бұд. Қалғын тарып. Бәе. Бір. Икке. Манан әтчелі бұд бітер. Чәкен чәптің сылжың. Лилияға мақтал, ұтыспытынан ергет ебек керейдер. Хасырдатын жай әйге көрөчілер бет үтіктіпі көп болу, хасырдағатын сәргақты көрсіпі көп болу денәрі ләқпет білген тәттік сонынлар. Жәрі тәттік сонынлар бұтын сағалы бұт ол күрдік Америка қолбұқтақ штаттырғар бір білер миллионера олғыттың тұрғыргар тіхек сұруғар тұғ бар байын долын ұтығар сұруян қалырды. Бил Дорис ден білер бизнесмен 2-тінші сүрбе сыл түмігер күн сириттен көрәметі кені кергені оғыты соғ ұт доғырды ағыты. Тіхек сұрыққа сұрыларынан ұтығар 5 миллион доллары сұруян қалылар бұд. Оны тәңе кені жетігер суық болыр күннергер ұтығар өтшінен олар бұд. Марта Бьортан денжақтарға ұты халғы көрірігер қарчыны сөпкі тұханыргар сұруян қалылар бұд. Үт қатшыта анау фонда шөтігер сұтыға надытығар тұртылуға ден. Ихетенлерелілер. Эти курды ұтпыт байы төспет 5 миллион доллар. Халғы бара бұд. Нью-Джерсиға бар Атлантик Сити көрәтігір 39 әтәстәғ атырбыт Трамп Плаза отел жетін қарбақ тұруқтағының сәбәстән дәлбіт әптерін оқтор дулар. Америка қолбұқтан статтарын түрдің бәс президенті Дональд Трамп бұ жетін 39 сағуын теуд сұллаға тұттар бұта, 2-39 сұллаға атын қағайттарға атыла бұта, 2-39 сұллаға ғастеницің өтінің банкротынан сәбелерін тоқтап бұттары. Дәлбіт әптелі күнігі үгі сәлбәқ кеті қоруға мұхынна детонаторы баткер күнапқаны 1 миллион долларға
же билиңи кахайна Карл Айкан аукционы таһаран атылы хатабыт. Дербет эктер колоканы баттыры. Оны мэр утарбыт. Буту тоғыз тәстағы жиыға үгіс әлбәқ билер боксиордар ұқсыз бұттыра, оны тәңе аттағы рейхеттар айыр кейелерін көрдір бүттіре, оны оны тоғыз тәстағы жиыны атырбы трамплазы тейлі. Бұл ағай қонықтағы да дәлбет әптері оқтордулар. Чере салгы билиген исторический темага киребит ол курдук күндүк өрөтчүлөр эги сака сиригер бастыкы дума канна терилибитин ким терибитин билегит тудин ыйтылахпыт онна билиген ону биле көрө катылы тария келер сюжетке көрөккө. Саха сиригер степной дума бастыкы сокону таһарар бигергетер органынан болот. Степной думаны Иван Емельянович Мигалкин ан бастыгынан салайбыта. Саха сире улуу Россия сударыстыбытын кытта колбогругар биллер көстөр оролах лөгөй кинес кан уруу аймагы болот. Иван Емельянович саха уротун сударыстыбынаха терилдидигер кен кабаанына хуленыйбыта. Лөгөй сагалабыт жылытын салгачынан биллер. Тумби саха херин жана хергете кен территорияга элбек болан ылдан олорубуз онуттан сахалар бейлере салайынлах булуктахтарден химбир сүрүн сылтан толкуйданан буманлык терехнер ытылнактар эди Иван Милович Мигалкин төрөбүтө 200 бен сылын белетепет 2-нче хүлбе хылга онуттан пандемия береметигер мейдан бу 2-нче хүлбе бир хылга корок терехнер көһөн бир биттере онон бүгүн бу бейге сахабыт сирин бир улакан музейгер Россия моя история бу Иван Емельянович Мигалкинга аналлах бүст уанна выставка алдытын терехени болуп турат. Бүст автора Саха Республикатын искусствотун үтөлөк деятели Василий Яковлевич Сивцев. Бу бүгүнкү терехен улакан солталах бу терехени бу бихи кыдыахтыны дардин бу бир дойдулах бутын Иван Емельянович Мигалкины өйдүганы хеттер бытыгар, онна кини бу урукоңор бут историятын билек туштах бут. Онан бу тарахын манны кадар ишчаттарга урут маннык үлели хетти бут, холо бур жоннор дах буттен өйдөтө саната хеттеллары олуш өрүйлах. Степной дума туһунан материал көрдөөнү өркө мустата салган бута. Онон бу выставкары лыытыгар үгүсүлө ыйтылынна. Бул банда хастаханы көлөнө кыбыс өйөбүт кеп, тоодет урут туруп кеткен эти интергилдерде окунан баран тибилден туратылар хаттарын беттен өргө жери комунда бехер бол баккабыт. Учон айдар эми өркө милләттере анын күргөмүнөн учон айдар кыбыстар көндөр кыйветтер деп болгон белгиленде. Эти төмөк көлөнө элбакты кумон кидде. Ол документтер выставкалар бу Иван Емельянович олого жагага кенүлете анын офисинен билин не усалдан алгана барган улугун деген нелектердин историята эмек итти. Аны кыттысы эбиеттекке бу кени бичеттере, хылы үс бичеттер, улар яхаджан биле степной думагын улетин тухнан, кени боллагына урак коту, хана хеддери көддери бутун тухнан, документтар бие кабалдыр. Осторуя бутун билегин, интерьер гегин. Дөрдө уа сох ки, силя сох маскериде. Максим Гоголев, Арсен Степанов, Саңакүн, Жокускай. Максим Гоголев камахтанабыт сюжетин ген иникидин даганы биги бири битигер эги бу келер тү мактар битигер интерине сюжеттери мек күйдин кете ген. Сандал саска, сандал сас маңнай гыбра ханнигер кулун тутар ахсыз күнүгер керең ардарга үгүс эрджон тугу белек килдерди. Хебекки, аны хебекки билеттерге эле жокускай курак автобустар такалды деже. Аскарды ай автобуска атылылдар тюльпан сибеккиниге. Онтан же бүгүнкү күнгө номно ухук коту үһө жаңы бурулак нелегер биги осколага тиеп бит онно бу оскола веренечилере тюльпан сибекки үндерилдери бүгүнкү. Ол болор катта билигин онно салаячыны катта бу сибеске колбонобут. Билигин жокускайтан биги үһө жаңы бурулагар бар болот деп доктор. Агроскула бизнес инкубатор халаячта Зинаида Стулюшкова бигни кетте бар. Онын тенге юный агроном ден куругу итилячилери 6 класс юринячилери Айсена Слепцова, Алиса Слепцова, онна Снежана Стулюшкова баалдар. Ага, же үтүү хасардан баргыт. Үтүү хасардан. Жанай чуйду бу себеккилерге номно үйүнөн келген ай тураларга кахаңыттан бу курдук үйүнөрө атыйге. Баха баалас халаячыга беребит тулу. Зинаида Дмитриевнага. Биз агроскула болуп турган.
Билигин тылы оголорго берек каде Айсенага, Снежанага, онна Алисага. Билигин ким хаңарары? Айсенага тылы берекка, Айсенага. Чарона Алисага. Махтал күнде жомотур бүгүн бугурду хасерде хеге белемнинен ит маным сыян хебекелерге тингитте бири битен кирге пикетигер. Начи жонна брахника бу кулун тутарсыз күнгөр учуталлар гетигер ийелер гетер ото бу белем белектах болор баллахтар эге. Хеп онун этенге халжин жоллап болун колбонук бут өссө билими көхөннаны көрсө кадири. Жакытатын өссө дагыны атын көрүмнөрү өссө атын сибеттилери эге бу курдук жибайтык бүйбейден көрөн истен үйүнөрөргө тигер багарабыт. Молодец. Онуга мен буллагына маниктен токуйдар. Колбура билигин тохти автобустар такалар деп экеле. Аха. Ону тиям мамын хорен жабрамын итерепин. Борулак тилпанлар барлар деди. Жида. Таргатан атылы кытын кытта сөфе битти жебеттәгә эссә атын өңнәреме баллары булу дигән нүбет биге кыгыл онна араңас чилпаннары бу хасырда көрде бит ике бит дә молодецлар. Биле барын биге бери бит сәнгатьгә рәпеп бит сагалларга тугы беләхтигә тегете дигән әрке хигдер ди мәне хаттан бу хурый буттар мин армияга повестка беләхтимәт ди бит бер кыз. Аны тәңә хулус булабыт кихи Бишон кабиле тарахтарына хөбіле атчаға дейлдір. Аха, оны өсе инік тебіттер де, оны тұқ тебіттер. Дорабаларын кейеқа үчігей бәләқ кене іс санатын әтірі, атын таздойдуға сұлыс балыр кеммер іппіт, әмәксін әтір баға санаты, аха, ча ұғын әтіне әтпіт. Кейе іс санатыттан сүрағаттен бәрінелі біт бәләқ ол самай күнді болар.
Сарсердаттан сырды караган арыллатын баргытын күндү күөк экраны көрөчүлөргө эхе сахаб сырлык токторгар бетинсе күн сырдатын агар деп нигит табыт. Бүгүнкү күнгө үтүөтө үксетин сарсыңгы күнгө саргалах болгон сөтөгүл үтү хасардана. Мандык тен өйдөбүл бар бу келиңиз кызлар көнүлгөнө. Холобура бу элбахты көрсөмүн тусолок бор холобура ага дойду кемескечилерин күнүнгө агар делибин инди булам деп чаттары мане хуланы чаттар мен армия улус палавыт ага мен рулла хаджы бутага мот кесип төлөп атагам мен брахнин бул бадак дил. Наптын ни курдук өйдө бил бар арары он кем бодак булла ди. Ким бир эр жон эр кохун кихи болла дагыны бу кабары кимдер эге брахнин кет. Мане эге кайда көрүлө акыты бу брахнинге улус палавыт эр кихи бели тех тахты бетер эр кихи баратаду. Оно эге ватсапдыга сурярын билген бихе хонларга токто бул баалыст. Сакачыр информационна бери сарсы даңгытаардын көрөгөс студия Алексей Семенов эле Либен үтүхасардандан. Сакачыр Ухукелин регионуна 2 бирганна ипотеканы туганыга үз бастын регионуна кирди. Бу туганан Ухукелинге уна артикага кихи капиталын сайындырга агынстыбатын пресс-службада эйтнерер. Агынстыба белетеринен республика лохтоктор болса 10.7 миллиард сол кобай суммага чепчетилях ипотека договорун төрсибиттер. Бастыгы местага Приморский край таксыбыт манна болса 4 таң артын чекеринге договор төрсилибит. Үс местага Кабарский край болбут манна агысаңар миллиард сол кобай суммала кредит. Дит оңолбут. Эки бир анах угулинге чепчисле ипотекандан эдер ыл эветер оолоктор биттер онна сахатан тутулга суу угулинге гектар туганачылар ылыктарын сөт. Россия үрдүгөр какыгылара быйыл экзамени онна дипломны үйлөнө кайдык туталларын бейлери бахарыктыра. Ол курдук сударствона түмүктүр аттестациясын онна квалификационны үйлөлөрү эпидемиологический туруктан көрөн кандык форматка ыталларын бейлери чопчулуктура. Өскөтүн уратытык ыйтар түгөндөргө дистанционный форманы туганаларын ыяллар. Санатабын дойду үйөракка онан УК министерствете региондорго күнүскү үйөрага сөргүтөргө көңүл бербитер ары үйөрак кагаларга каяндагы санитарный норманы тутуу оңолдуктак деген ыйыллар. Чурапчыл уһун туура көлнеелегер сүйс отут местелаг оскола саат 2-нче хүрбекке сылга тутулган алокка кирем. Оскола игер спортивный уны актавай сала лингафонный хостор остолобой библиотека душтанар сер маханан оңганыга анамыт мастерской домовосы бирас онна процедурны хостор бар булуктара. Онтон ого хуянын өттүгөр атчыгый орто ону улахан оголор бөлөктөрү тарилле манна методическая кос музыкальный гимнастическая салалар буфет бар болу онтон таарда арас навестер физкультура сөптө спортивный блахакалар уна терилте кахайстыбытыгар аналлах тутуулар кирехтере эбиеги тыысирин бир келим сайынери тоскоолунан ыйтыктара саңо школа саады барда 300 миллион солкобайга тутуктара. Сахасерин 2 осколата доробия дойду барыбыт жалата ден бүтүн Россиядагы күйрак маңнайга төйүмөгөр кыттыбыта. Олортон биддестере Парфени уна Надежда Самсоновтар аттарынан катас орто осколата манна күн бүгүн опсе 696 ого билиини сомсор. Үйөрө уна ити үлөтүн таханан оголору чөл олготу тухарга бээни чептигирдиге тулалы ирега карстыбыллахты сыхынарга уяллар. Онуха катас орто осколатыгар ого жогорун талаанын арерге анаммыт арас кайыскалах үлө ытыллар. Оголору биле наха эр олорундар лаялдар кайылдар демит зираттын турубут. Оно таанын эңиги сөбү сорук бүтэ билим бул каллан хылды дагыны асырдайы улахан кластырдан хаалат бу кыры түрдүштөрүнүн барларын албан турун муну бет коллективи өңөрөн турун бутулахан зираткы тугун терияры дебит. Сонун мутетинник Ситилахыны багарабын көрсөккө дери. Өсте төгөлөтү хасырданан эпиппит бүгүн 10-19 күнө чыйчаактары үйөрөтөр чинчиер иде орнитолог күнө дейбит бутугунан билген сихили келер сюжетке көрөккө. Бледноногая пеночка деген талак чыйчагын бул утугар кыттыспытын дей кап оломно болдагына интересине деген мен бээм хыжыбытын болдор биле угайыппин кини буларна үрүата буларна бияка буура пеночка деген бар ол куддук ырыла
Бугурдык Сибир Улахан орнитологын Лев Вартепевады кытта билетіне ногай бейін нуғын көтері барында кастабыттыра. Білеген андай дуга он тыгынча 606 көтері арас көріңе бары білілер. Онтон саха селегер 310 көтер келена харыттан 6-14 кығыл кенегаға кирбиттер. Көтердер болдағына аңадыс көрі ағынер отақ үсті уйраланылдарын еген біле қынады. Оны болдағына те илдер ағыл қолыбыра бұры ляпка ден бар. Оны көрбіттірі рақты да аны бұл аңа да қақта біттірі. Орнитологтар үлеләспеттерін кәдіне қыталық ақсаны ұрыт тұхыншаға тейбет әбіт болғаны кәлін төт тұхыншаттан тақса бол бұттар. Саға сірені специалистері мұқсы ол, әтті оны салардағы сүтеоқ құтталан мұтын кемегер білен химикаттан сымыттары ачараған сите сайдыбаттарында қастан, дытыты химикаты тоқтап бұттарын кәдіне әлбән, бәттіқ, әркәніге қытта ойланар бол бұттар. Ити улахан үлеттен тулуктаата манна буларна аңада саха сирери бул бата эти эпидем пуддук кыта эңин онда буларна улахан всемирный фонд журавле ден бар Джорд Арчибальд ден тоеннах олор кытты ханнар үлләннәр ите көтөр бүт билигин бар аны карыстанар карыстанна. Бүтін аңдай дүға көтірдірі сөбілер волонтердар қамсағынары көгімін әқті күлелі ерманына қата саға селегер әдеті ебәті ақчичақтары сәргәтчі Джон Түмсен бәртәғі қамсағынға күттіғықтарын сөпәбіттен сана көрәйір. Карина Семенов, Александр Жуков, саңа көн жақұскай. Мақтал болуын, күнді доғыттыр білген сәлгі әге спорт сонуңдаргар болғойын, бұ келер өрібілдерге тұқанық тәрәхендер саға әлігер, онына бүтін аңды дүрдінен күйтілілерлері, оны болуқтары бағалысты. Ол құрдық ол өнің 19 сүрбі бейдес күндергер Москубаға көңіл тұстуға, олимпийскі чемпион Роман Димитриев атынан мастердегі әр жоң оны кәрен арадыларға бүтін арасиятағы күрес тұлдары күйтілілер, бастың мажанылар, манетиен күттен алалылары күйтілілер. Халқы барабыт олуңу хүрбет өрді сүрбақсыз күндерігер Жоқұлскайға Сақыры сүркәдені төліақ тренерін Константин Николаевич Туприн атығар қотығым нагубарияға чемпионаты тілдіға турнир 5 көріңдер республике аттақтара рекордсмендіра бастыр ехін көйін көрсі оқтары ден сұрулылар. Олуңу сүрбе бейдіс күндергер әң сейлі қошытуғар бөрі білдерге нам ұтық сергер үгөскі күбіл ұйбұт әң сейлі қапсағая ұйтылдыға. Бұйыл бұ турнир қапсаға федерациятын президенті Николай Никантьевич Румянцев үбілуді қалтуын сағығар ананы. Бөлін түйін Лига Европы футболға турниргар Краснодар, жетігер Краснодарға Динамо Загребтен қаманданы күтәрі бұ Лига Европы турниргар көрісті. Кені қомойы қығын бұ жетігі 10-нютын көйбата 2-3 ақсанынан көйттарда иннекетен бұ алғы барарғар ұрықаттарда болар болды. Футбол кематын салған бөлігілерге 2 дербі болуға. Ол күрдің Джон Сәлге болғым тұтын тардар атыр бұд Миланскай дербіні әйге бөлігілге көрі құтын сөп. Милан интергетті күйін көрсі өқтірі. Онына Англия чемпионатығар апығылға әме бір бастың дербі Эвертон, Ливерпул кім көйерін әме күйін көрсен бөлігілерге бағыр еқтірінін. Бұ үйнәрі тұрар өрібілдерге, әге бұ ататылабыт турнирдар бұн, футболды болдың, мастардығыды болдың. Бұ ататылабыт турнирдарын бұ көбары көрі өшеті ұқ ағылдар дұғыттыр, оның интернет сетімегер әге бұланғыт. Көрі құтын сөп. Сөп. Ромаға мақтына бұд спорт сонындарын хен. Отынша күміт ұхан, күміт чағылқайдық тұғар. Джон Сәрге білеген өр-дөр бұқы ғыңы тұмдығылар кәнілеріттен, тұманлар кәнілеріттен тағаджа талағар, күледей бәрін бағарар, кем сырылы дейін, ұқаджа сноуборд кен көрің бар дейін, ән біләған до сноуборд абдың дұрыма. Білебін істебін, көрібін, оныттан ол үстен жүйді ғатылар дейін. Қайды өсі қайыға тақиықын ады аңбастан, басты біледі. Аңбастан қайында да байықын ады, ол көнті үйәттін түйеқын ады. Оның ме сатабылын ады, мені ме бар обалығы жібітім күнамбара нағыр қан сөп. Күнамбара Джон Сәрге олық бәкке қатылдар білеген дейге бір еделі әқпет Джулус Иванов бар обалы абытын, түхі хата абытын білеген келер сөжек өкөр өққа. Сноуборд күйінгі олимпийскай спорт көріңе. Қарда қайтан түхелілер, онтан сұрақ экстремалылар сайынын құмақтақ сұрттан қытары түхелілер. Сөп,
Евгения Ортохламаттан сылжар билеген бағалақ жону етене табарыстарын сноубордке үйретер. Катахалаптан омно 16 сылы. Онтын мен бүгін бастықыбын қолыныбын. Евгения Питин курдук тобук пут кратук тохур юхта хабит. Хитенне кие хамсанрыгар аналлах таңа сордук. Хаттахалы барар болахатна хатыр жаны кытта барар. Либо инструкторда атылағыт. Мандык бәяғат бардахатна более травма опасная болара. Билбәт болахатты. А так билер кие баран подсказкалы, көддерю, хайе, ольна. Это именно поддержка бар болар боди. А так хаотах билбәт болахана опасна. А таңаған свободны блокта, ғатукпат ханна дағаны. Ну, наколенники нужны, шлем обязательно нужен. Сноуборд выбирали дома? Сноуборд это активный отдых, здоровый образ жизни, себе салгын. Ага, не то халалыгны. А, бубюн, ага, альбидюн. Угу. Юрне, ты джон. А ты не худук ты? Это хин таулы худук, ага. Ким аллай бэн кэлдин дэвжат товарыстарын? Это товарыстарын кэлдин. Манакам вара хэджарга Будем чекать его, чем анна манна ханда мета олару аннугар. Каллан, кралан, хлиеннерер, джонуксюн букурдук, тахаджа, канкалылар, кайярдылар, антон бюгін мин сноубордка турарга хананным. Инструктор Евгения Камбетен хин кырдык туара табылла нере, тергелы бағала қарабулықына да чоана барта табылдыға. Салгынгал бақта хылджын, дорубай болын. Джулс Иванов, Александр Слепсов, Александр Элегаев, саңа күн, қаңала сұлуға. Лақтал, анық айылдар де тесіна борка де, қолуыра түйелдер де, түйен баран, үші өй байысы бі де түйелер пенді, мәсі дақалылар де. Мен бі де түйен мәп болуына. Сөп, жанын қолуынан көрім, аңар күрттен бартын борубалан көрім денің арабысы. Білген біхеге келер кәм иделері Республиката ғайта рәхім туғынан кәпсі тәбет, біхеға идені ұрутан бәлемнер кейін профориентолога, психолога Екатерина Пономарева ұлдетті келі Сақа Республикатын аналыдағы ұрутан бәлемнер кейін қолуын тұтар маңнайғы күнігер іккес төгілін Республикатағы келер кем иделерін күнеден тәрәхіні ұтары бәлемнер сылжыр. Үті әсірдіна. Дұрға болды. Те онына бұл әтен асты бұд қолуын тұтар маңнайғы күнігер болар демет, білден тұрар, егін білігінерегі бағыра бұд бұны. Вот обсенен каз бирди кеге инникитин уландыргар, сыл сорук турорыргар, инники кем улары иларын кетен көрөр, биле көрөр истехдерди. Ону бу келер кем иделерин күнеден, хаматтын сүрүн сыладен, бу инники болар улары илары, келер кем сүрэнлерин, бихи кытачылар бутыгар, олай битер осколог оларугар, терапевттергер, устуджонларга, учиталларга. Мынык өдөнүмкү гынан терерди, сырдаты, онна атынык терди болар. Олабыра олата келер кемге қандық иделер мүчілі тақы бастыре бабандай болалыр еден. Қандық саңа сүйрен, опсайдан бұ үлі ұрынығар кейрері. Бігі опсайдан тоқ олар еларға бәлім болуқ тақт. Бұты еден саңа сүйрен сұйылап, оны күтті білгендері болар. Оны бұл күнге республикаттың әрі болбаққа, республика олық үтігі специалистері әрі болбаққа, Москва, Россия тағымына ғамен олаған білер специалистері үңірі бұд. Оның кенелер әме бәйлерін, көрілерін, бәйлері қаддық инникулары, қаддық боларын әме үлестелілер, оның көрі әчілерге әме олық спикердер күрдік.
Отонна кимнах кыттыктарын себе оны кайда хаяп кберилер. Бу манда булана оскологолоро, студентнар, оскологолорун терапевттери, студент терапевттери болунсеп, осколага үлелир профориентациянын жаргырар, учталлар, тютардар, психологтар болохтарын сеп, опсенен профориентациянын тригер специалист бары жакын барабын. Онда булана биз регистрация бу трехметигер сайпыт нүгэ болар. COP14.ru. Бу мана булана олус түргенник Google-га, интернетке кирен COP Якутия деген көрдө тахтырына, карачыда көрдө тахтына тутатына биги сайпыт таксан келе. Аны кирдиги таганы регистрация кнопкада бар болу. Сөп жара билген биги сө бу хасибаске идени уртан белем ниркин менеджерин Лия Сивцеваны кытыр бу хасибаске колбоно бут. Лия үтү хасарданан. Үтө хасырдынан? Ага. Хачы дикосты ол хелле бай. Ага. Олы сече. Биги дирекция, ага, мактал. А мен сагылам. А биги дирекция бут верах каларга хас бир ди жонга бу манны кайыскалары берер. Эндеги кескелге билет. Бу 6 класстын 11 класс үрөнүүчүлөрү гердери эрдеттен идага тухайы тустах идерге сирдети бирайга болар. Саха сирин профориентологтар холбоголара, атымды кәттіққа профориентационнай нетворкинг. Манны кереллер аскола психологтара, тютардара, профориентологтар, итер үле завучтара, вовсе кәттіққа профориентациянын жарықтанар үлелер специалистер. Ану тағынан работа мечты ден видеокурс итабыт, бу студионларга анан өрехтерин бүтерен баран үляға керерге көмө лекциялар болалар. Хас ыйайы бастыкы чыгылаттан квалификация үдетитин курстарын ытабыт, профориентация аныгы немаларын темаларынан болар. Онна кулун тутар онус күнүттен аскола аваларгар инники иделерин талаларгар тухалах марафону сагалыбыт. Бу биги контакттар бут, мана кирен көрүп көтүнсө. Онна эсетигүл кулун тутар бастыкы күнүгер бука барыгытын ыңырабыт, регистрацияны бу презентация бар QR-кодунан билген агыкытын сөп. Ине камера атын дагадан чугатын очогуна тутатна ссылканы булуп кот. Мактал болун. Мактанабыт. Мактал. Сөп. Ага, де бу булар тура тарайны үрдүк тахын атыка ахыргар багарабыт, элбек жонарге кеттен ылдын, мақтал болдын. Мақтал. Үгі сет жатту ханаргар багарабыт. Мақтал, көрәтчілері мен арабыт, кеттен ген, кеттен ылын ген. Ол шуге. Күнді көрәтчілер бүт, білігін бейгі салғы барын ебіт, ол үнню сүрбе бейріс күнігер белсер күнін белеті ебіт. Белсердер қас, нәхілек, айы бар, иделек әмчеттер, кенелер кыры участоктарга үксүгер бырахы, оннаор хирург бырахы кытта солбуен жонологун быйыр түгеннере элбек. Бырахы кемчи кемигер белсердер кемигер сөптөк диагнозу туроран көбөң орбуттарын кая багарулууска нехилекке ахтан кепсийдилер. Бүгүн аспыт үйеттен сагалаан күн бүгүнгедери үлели камсыы сылжыр уус алдан белсердерин үтүөгөн себерелерин көрөн ахабыт. Сотун эхлегер үлелен аспыт уос номогор сылдар белсердер, нутча белсер Пётр Мамонтов, немец кыйга Элла Ахлопкова, олохтоқ белсердер Мария Ушницкая, Раиса Жиркова антындағаны атыттар. Үгүскүт бир дөтілақтар гэтын сотту сыйрдақ, тумул, бейдіңе, сағалыкан, өрсіларга энкелі суоқ, джон дурубетін туға дейін үлелі бит, онны білігін да үтеу субастақты күлелі хылдар үрін қалаттақ айналгатыгын көрін, вердақыт, долгуйдақыт болу. Иделяқ күндерінен үтік жонғы белсердерге істің әғарды мақтал болуын, берінілеқ үлдік тамнақ үлігітін нәхіліне мәлджі сын алыр. Онық бігі үрін қалаттақ айналарға мақтал бұд, сүгірі бұд, мұңғыра соқ. Үсі түгіл үті хасарданын күнді көрөтчілер бет білген салғы бігігі саңа кенігелер тұстарынан кепсеті еқпет ол күрдің Аяр национальный кеніге күхатын редакторы Саргылана Константинова бігіға ғылжысты кәлі. Саргылана Федоровна үті хасарда. Үті хасардана. Тұтатны бігі ұстыл бұтуар кенігелер бар болу түстілер. Мәне қоттан балары білігіндері ұнытын байар кенігі тұғынан кепсеті Қая бағарар үйірілі әкінге бірақынныққа, кенеге
үйеләк бәләк болар диханыбын, ол иен түгеннен тұханан бұл кәлен ехәр ағадайдыны кәміскәтілер күндерігер, бігі күхабытығар бар бәләкқа бері қөхәптәк кенігелер бітін сүбәлекпін бағарабын. Ан бастан олы қырачанлар бұдыттан сағалық қайын, бұл масына оңнюру тұтан оларабын полиция. Бұл көндері оңнюрәрі бол батақ, кенігі болар. Оға оңню-оңню кенігені арыян, чеген чәбдік боларға, доғаттыр күтті үшей сығыңа, оңна бұл күннәғі әрізімі тұтығарға үйерен яға. Олық қысамай қырачан оғылар бұтығар, кенігені таптырға үйеретер. Оны тағынан біліңі кәміне біғігі сақа сетігілік жоны оғыларға дейін сериялақты. Бұ серияға маңнайғы жаруынан Арсен Томскай бол бұта бары білергет болу. Кені үрдікке жұлыс санабықын сетес дейін алғығынан оғылар сайдыға сердер сүбәлері, оны сатабылылары еңерін яқтары. Кені бұ бары білербет күрдік андайды тағымығар тақсывыт индрайвер сығыры ны төріттә біте, оны сенет компанияны төріттән андайды тағымығар күстәқтік білдер айтты компанияналары төріттә біткейі болар. Оның кені сүбәлерін, сорғыларын біліңі кәміне қая иделер олыс әлбәк қарсыны беріқтерін сөбін, оны сырдатыға, оны оғылар мантан олыс әлбәға беріқтері дейін әрін өбет. Жолыз жүй. Оны тағынан бұ әртім дейін сақа әрігер оларар ұлға Москва қуараттан тастың балта ұлжытты келер, сайыңы ғыннялаңар. Оны жәкенілер олыс бұ Алиона сақа әрігер келен хайын келер. Олыс етейтін сөғар, оны хақа әрін тұғынан олыс әлбәғі білен бағарар. Жа оны кенілер әртім оны оқа профессор инт дейіне жа ноутбуғар ұлан қолбу оқсар, оны хақа әрін ұстың виртуалнай аянға тұрыналылар. Оны хақа әрін иенін, түхәлбәк байдағын, сударыстығыннас дейін тұғой, белетіке дейін тұғой, сақа әрін кем салайын олар ұруй, оны тағынан ил түмен тұғынан жарықтанары, оны қайдақ жон үләлей керен сөбін, онтан да атын әлбәғі білен көрен сөп, оны тағынан бұ кенеге кәнігер QR кодта музейдар бағылар, хақа әрін музейдара үксілері керен жар, ол онын әме виртуалынай 3D экскурсияны оңар ұқтырын сөп. Қайдағыр бәйім ұғанағы бағдың бәдің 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 бә Арас атын таз дойдылар издательстволарын күтті сетім нәқті күләлі бет. Ол оны бір бастың кенеге бітінен бұ необычные животные дейін кенеге болар. Бұ нұтчалы тұлынан Россияға бігігі күхабыт бәшәттен тұрбыда бұрабын ұлан. Бұ кенеге аға қолыбыра олыс интерегіней отут күл бар. Ұраты күл дек қанады. Қолыбыра жұл көріққайын герен өктен күл бары бет. Кені бұ ікке тағар сірге теренен тұрар күйіқтақ, оны тағынан бігі табабы күрдің олыс кен қарақтақ әбет. Сөп, оны кәндігер бір күлгіме майғыныр мұстақ, әтөбетігер майғыныр мұстақ, оны тағынан жырапы күрдің олыс ұлын майдақ. Кім дейті біте бұл күл бұл? Герен өктен аттақ. Ити күрдің олыс әлбәк күлі, жікті күлі оғылар мантан білектерін Бігі дойды бұтығар сайдан әрір туризм әйгеті. Оны жа қолыбыра бұл как мы влюбились в Якутию дейін. Пьер оны Стивтен француз аяниттара келеннер. Бігі қасақа әргер білілер блогердақ бұт Олес Олес Степанович дейін дейін. Олес Петрович дейін бірістігінін. Кенені күтті жа бұ аэропортқа көрсен бараннар. Сақа әрігер 260 ағыз күн ұстата, қонық ұстата қайдақ. Мәнна сыннен мұттарын, оны түгі сәргей көрбіктерін. Бұ олыс үшігей білдерер, көрдерер кенігеттен. Білектерін сөп, оны кеніге серейдерін айымек QR кодтарда. Оны аудио материалар, видео, қартысқалар барыта бағылар. Оны тағынан бұ сығырыны қачайды қытын сөп, әті Якутия дейіне, бұл QR кодкамия дағайыңыз. Отчығына бұл сығырының онлайн әме қақайырын ұстың көріктерін, істектерін сөп. Оның тағынан бұл андайды білдер көстер, біліңі кәм артыстыра, спортсмендерге қақайырын тұғынан бәлетәбіт әтілері
Күнді маңы көрөөчілер бит, әйеқі бәйтінсе күн хасыр дәтіні ғарды. Бәлер 9 час болу қоста, оның үліғатегер тетей бит, нұмнутын бұнан ұра болықтағы құра болырың. Көрөөчілер бит, күрутын дағаны әге үйірі көті арғыстақ сылжың, бәй-бәйіні қарыстыққа, чөл тұруқтақ болың, үйірі көті сылжың, онына білген бігеге саңа часқа қаллан тұрғын тұғынан білсияққа. Сақа әрін күні жылы кәтен көрір кейін сайтта сұрыярынан, бүгін астерді 6 часқа температура қайдақ атай, оны күні үн қайдақ болуғай. Кейін ұлыстарға астерді 30-30 әтті күні үн сүрбі түйет сүрбі ғыз, Еленіңәрге астерді 30-39 күні үн сүрбі алтта 30. Соғыр ұлыстарға астерді үрбі түйет сүрбі әтті күні үн 15-19. Бүрі-бірі ұлыстарға үрбі 9-32 күні үн сүрбі алтта сүрбі ғыз. Өлен алын тәрдетінен 33-36 күні үн сүрбі ғыз 32. Арға ұлыстарға астерді сүрбі 5, үрбі 9 күні үн сүрбі 1 сүрбі әтті. Қалыман дегір ұлыстарға астерді үрбі әтті 35 күні үн сүрбі алтта 35. Жаңыға астерді 31 түрдің күні үн 36. Қатығыларға ұлыстарға астерді 32 күні үн сүрбі 9 36. Жүкөске құраққа бүгін астерді 36-та, онтон күліхін бүгін сүрбалты сүрбағыз қырады стымны болуден. Күні жылы кәтен көрәшілер бедегін әрелді. Қаллан қайдақтығанын тұрдың, қардақ болдың, тымны болдың, тиылақ болдың, арай әйге бітер әйләк болдың, лоқ бірақтыстан үтеуетін кәретін әрі еға бүгін ұтары бәлі құғыдан ғар бағар ауыд. Оннық үтеуіні кәрені әй бәйіғіт тулағатығар саға сылжыңген бағасын ауыдың әтәбет салғы бігінің бірге болың, онтан білеген бігі сарсырданы сонуннарға тоқтана ғықпыт. Ол үнінде білеген әйеға WhatsApp-тыраған терді бет, ол күрдік жабу Тугу әппепетте. Сұлыс балағын тұрды. Кем білетелді де білет әуеттірді, маңында бұл бей кеші батығанарын ұрый бұд. Әр кейі күне дейін болтақ, Росия күміскәттілері нәбетер армиятын күне дейін болдық. Олы бәтер вайын әбиязынны джон, оны ғастарыптың бейінергер дейлі күннері. Аны вайын әбиязынны дейін қаянды армияға ұлыс болабы кейі дейін болтақ, арас қатчағынан қолы бұр ағырын Құлыс болығын тұғын әпті. Байыны чоқы тұрбұт кейі байыны білетті ағыла бітір хапасқа қылдар әрдабой зуанилақ кейі әмей білетін сөп болдыға. Онына милицийске дірі ақырғыттар әмей байына бәзін әдір де бітті. Жаны келінер әмейлер құрдық болан қалалар денді. Мен ғана бар армияға Құлыс бала бұт кейі ұлары ордық солталақ. Осколы ғытын патриотизм ететігер сұлан белетері Тухайыр ордық ден үстеме бір көрөтчі бүт санатын. Үттар әті құрдық WhatsApp әлжеттергетін ұйтан ехәрін білеген сонынларға тоқты бұт. Сағасыр информационына бері сарсы даңыта ардың көрігіт берін Алексей Семенов ұйтабын үте асадыннан. Коронавирус ұтар вакцинаның ұрар вектор кина эпивак корона ден аттағы Россияғын ғылар вакцинаны регионларға 4-ден тыңча дозаға тия тарғатта. Сотору кемінен өсі 101 тыңча дозаға тия ұрар бұланнақ, етенна күлін тұтары бітегер дәрі 1 миллион дозаны күттан, сыл бітегер вектор кин партнердарын күтті үйгі 4 миллион дозаны ұрарға чөпчі бұланнақ ұлыры. Сантабын саңа вакцина бұлырын балағаныын 30 күнігер дәрі 3 тыңча кияға тұргутуына аспыда, онна сәтінігі регистрацияланан номно гражданска борокка тақсан нәлініға берілді тұрар.
Олуни хүрбе 5 күнүгөр чөрөпчүлүгөр дөрөбия национальный күнө ыдылыга Улкудук Республикадагы медицина профилактикдин кийинин үлөттөрө ол эгер кардиолог, онколог, эндокринолог бирастар улус нелектеринен сылжан улуктоктор көрөктүрө. Манасерге дөрөбияга тугуламыт арас кабаанна терехнери буландылар бу барда өрүнү эрдеттен сертер сылла сорукта ыдылдылар. Сантар боллаха бу маннык терехин үгөскө кубулуен номно хүрбеттен тассасыл ыдыллан келле. Биз онлар экис партияларын республика кодугулуу илин багар бар плейтоценовай паркага мамонтова истептер экосистемаларын терии экспериментин четинен агылыктара. Оюр оғыстарын бастыгы партията 2019 сыл сағыр келбіта, бұл сылдар туғары күйділер саға серін тымны ұсылуабетігір олық сұйықтарын сөбін көрдірділер. Үчінден дер үйер әпеттерінден бұл күйділер плейтатсын кәмегер маманырғыттай тәңгі өзге әпеттері бұғарылар. Оның 2019 хүйбе 1 сылға бизондар 2 партияларын Латвияға бар, істеп бизондарын итер ферматыттан ағалықтара. Сантабын плейтационовай парка сахасерин хотгулу илинин өттүгер Черске бөлүгөтөн согуру 30 км тейчеси тар парка 1996 жылда хаттарылып бит онно хотугу табалар сахасылгылара таяктар исте бизондора зубрдар авцибиктар яктар калмыска ынактар онна барандар итилен туралар. Олуни Гасаха театрга төрөбүт тыл ыйынан билдирилип бите белет түгөн чертитинен бага Саха Республикатынын үтөлө артыга Кирилл Семенов сакалы тыннамыт пьесалар ден аттак кенегеден сүрөктөгөн болду. Кирилл Семенов 2006 жылдан беттак нучу унатын умуттар пьесаларын сакалы тыл бастырга ылсыбыта опсая утучча айымнын тыл бастан Саха сүрөктөгөн саңа сүрөктөгөн кенегеге 12 килдерде кенеге төсүстөрдө хатта балахаллах итенне сүсүрбө экземплярынан тагыса. Кирилл Михайлович айрулетиттен терагаран спектакльдер Саха театрыгар эре болбакка үнөр көрөлөн театрыгар Олонко театрыгар үгүстүк турдулар. Ону ахан республикага Нуру театрдары месынага кени тыл баанын туруран Баржон Бехре билен кылалар. Багаха үйрүлөк түгөнгө аптарга Саха республикасынын Кырзданска келбен анал балетин туттардылар. Бул кенигени боллугуна Нурудный театр режиссёрдары мустаннар катчы бараксаннар она министерство культуры өйөн көмөлөн таардылар. Анан Нурудный театр режиссёрдарыга улган мактал билдирдибин. Министерство культуры эме она этергелеше эки штом эме көмөлөн таардылар болдулар деген багаан алакпын. Бу жазга сонун бит этиндик соторго менен эфирге кырсык кадери. Видео астердан өстөдүклө хыгарды, саргыны сагарсаңа күнүнөн, үтүнү түстүр үтү күнүнөн. Ага, жара WhatsApp элдиктерге тер токтуукка, үтү хасарданан табарыс бытын, однополчамытын, Петров Толяны төрөбүт күнүнөн эгардылыбыт багарыбыт бары үчүгеи алмаз курдук кытаны дорубияны же кергенгер жолу бары үчүгеи кытта боевой табарыстарын Слава, Вася, Стас, Онна, Абрам элдиктерин ыгдалар. Дуро болорун саңы күнүнөн агарды дебиттер, буквариктер жылуу соргуну, онна бут караңкал ытыктыр убастыр үлөн акпетин Альбина Николаевнан агуун сааскына намнага педулишилишага эн мин деген үрөмү жүгебетин жылуу күнүнөн агарды дебит. Яха жолу хоргуну багарабыт тилдер, биги бар эгин бастыбыт этиктыбыт, нам пед училишетин 1906 агыз сыллагы выпускниктара эгин агарды дилдер. Күндү күн күбей ийебитин эбебитин усалдан улугун тандатыгар олорор Готовцева Светлана Никитишнаны төрөбү күннөн эгардилилер оголоро күтүүтө кийите бары үтүүнү багараллар. Бу кабаргытыгар отун барта табылла нигергер багарабыт сана коту сатанан табылла нистинсеп жары аны салгы билген бийге. Олонко дуйта сунтар этигергер бар болот үйебит. Окурду куркуну коюк куну санаы үтөй дебил. Маннык сананын салайттаран сунтарга эретер терехин үрдүк терехин сергактык тылында манны 6-10 сылдардан сагалаан батчаңга дери моду болан тиен келбетеринин күнү өрө туппуттар. Олтугунан билген келер сюжетка болгоюн көрүп кайын. Курук
қойық күні санағы үйтіу өйтті бүл. Манның санаңнан салайтыран сұнтарға ретір-тірәхін сергектік ұтылында. Манна алтоны сылдартан сағалан батчаңа дере мода болан кейен келбет үрғаны үмкіңі өрі тұттылар. Бүгін бұл ретро-концертка ұрыпқы кемнағы бәбіт. Кембетер түхен қабылпық бейін наға түшіге, наға жүрен зажигательный, еще бы энергетикала концерт болу тұрар. Настал же дені бігі бүтер ғана бұтығар үйгас болам қалар. Оны өйді ғанды үйдерге олы шүші өйді ғанды. Бұл мен алтоңыз ғылардағын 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 ғылардағын. Маңды кәнсер қасы ғытын күттен әрәуін ғым долғы үйді бұд. Оныта мен оролым дені үрігіт, оныта бұл түгереме дейіктер ғанғарачы түгері тұрабыд. Отчетоғы келебетіге станас Титаник футболка кепкалағы олаттыр. Эти барыта аспыты санатан көрәтчілер сүргелерін көтіқті. Сыынаға тақсаатчылар бейелерін жоғырдарынан, сатабылдарынан жыны сөктірділер, белгетер ұл елері, әбәелері түрген үнкүйіні бірте қайдық толырдылар. Демін осқолағаттан үшті бітері олармын, әттөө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  Бүгін әлдәқ ансамбыл сүріқтенне. Сәрге қабәлері күтті әдәрі елер әмие үрі ансамбылын тәрінен бастықытын сыянаға тағыстылар. Керәлі бөлің күрдікті кере сағасқа сұлдер керәні керәксер үл иерәқ иелері. Мен бұл ансамбылы әтті ғылыныр әттөртелі еқпен бағыр бұдым. Кергеннен олының оларан қалбытым онтын. Жабы ел бұл бағы ғанавын олыққа келдерімен олы сүйерін тұрыбын. Оның бастықы концерт бұтыр, бұл ностальжи концертка үңірділер. Оның бастықы рөбітін ұлаты бұд. Максима бәліғі репертуарыттан чарас мұғынан генірін. Концерт олы сүйдегі аста, жонны астым бұд. Бұры ек аптары онна ұйтатчыта Сарғылана Меркуриева барытын ұмпығар-чымпығар кейе толқұйдан остын түспет хит болбыт ұрғалар үнкүйлер бірден бір тақсан істілер. Бұ концерт бұрыстой ностальжи концерт болбатақ, ғамай туға фишката дейін кені қарауы кетігар әтір. Жон келбіт жон зірителілер, күрәтчілер бар оны ұрғата тақсан істілін, оны түктен бар ұлғалардылар. Исқоғанныру, оны матыптары, біліңгіттен олаға тұттар, оны қайдары ескер бәқтір де қынады. Бұқұрдық сұнтардар ұрыққуға ұйдаран аспыты санаған істен бетері атардылар. Саңа күн беріге анан сұнтардың Нүргуяны Харчасова, Вячеслав Борисов. Олыс үшігай бәхиелей, сұнтардарға мақтал. Кенілер? Оның тәрәхіндері үгісті өтөй? Де, олық біттін бір ғаңаттан-ғаңан олық түрөтен хәлілер, ұйтан хәлілер, оны кенлер-кені қаддар олық үрдік тәрәхінді ақтық, оны қатшысы олақты ғытылдарден бігі бәлейді көрөбітке. Жәрі білген аны бігі ғорнай ұлуғығар бәрдігі сәққа тие біт, бары біле біт, бұйыл сүрбе бейріс манчары оңылары ұтылары тұрар, оны қаджы бәлемнені күйістіқ. Бұ тәрәхіні көрсі 200 әркі камзолын тігі үлеті олыңы ұйттан сағаланына дейілдер. Бағамде, оны бұ ұлыс қаз бейді культуратын кейінігер сүрбеліні тұйыран үллер біттір әбет. Білген жа бұ үлі тігі үлеті қайдақ салаларын тұғынан білген кәлер сөжекі көріққа. Олың үйттін сүйіс сүйордан сақылы әр кейіс оның дегейтігері кәрі ателие опыттақ үкі істенгенлерін анан менен сұғыр бұттар. Оттын қамзол дейін қаған қантан кәлбедін, төрдің ұғын, историятын, мағуанығар сүрін үрдебілерін, историческай білім доктора Светлана Алексеевадтан білгенлерігер күрдісті бүд. История чақшылары кәпсейлерінен қомғол сон 19 сүйеттен Европада үйдуларыттан кәлбед. Отчаларға сақа қықта қөтті интеллигенцията кәтәлілері. Оттың бұл классическай отой 19 сүйеттегі сон бұғытығар олғыран ұңғылынна. Жебуманны бігі көрібіт бұл бархат сағалақ. Болын сөп, онына білеген болдағына бұл бархат бәлінні көңірілдір.
оттон урут белиниге хоппалар. Бу саамы оттон бархаттан ассен булар байдар таңастар болла. Ол инже күндү түен итинник бу тире урулдар сааны итинник тегелдер. Уанна ки эрки бүгүдгер сүрдөх чүдүк олоро хыжар. Же бу маннаса бу жигинен оттон европейский таңас. Камзол диен. Пиджачный формалар хеп. Ол гынан баран колобур булырга халар бу маны биленнер бәйләре кетер булбуттар. Уна сакалы бүгүнү киллерен берерлер. Ол аты тугуй, ол аты эңер бит бихене кетит согуз. Дубу бортнай ден колобур билеген аттылар да. Уна боллана бу жүк-жүрта, бу жүк-жүра боллана складкада болуун сөп, тардылакта болуун сөп. Кийин куон колобур бу или так хам санагар санна хам санагар чуди кеттен ден он оттон бир туа ден булланы бу келин хама жахалы бухта ден була же боналары боналары хычаллар бу онаты хоп булланы кин европейский пиджак курду полан калар сахалы да хо именно сахалы таңас титтер боллакка бу онатын титтер илбектер тоже так бу акколорго булыр оттон биги же чүр тур омуктар бетти акколорго бу таңас миллибетин диен онна булыр көттүгөр уун гыналлары бит боналы хоннору онна аккайна тактарын манды кенниттен атайын нергер колобур ардакта силбектер бир емеге бу ат самытыптан манды көрсүлөгөр сыласкерлер. Уна киргетитигер буллааны көрүгү курдук токта хок. Байдар баннык жерүн көмүс. Тимек тиктерелер бит олтугунан сурулуулар баарлар. Жен оннотон үрүн көмүс кур бар болар. Кара таңаска бу маны кара кыл селеп хедде ашыдык барар да. Улата классический бу 19 сүйөтөгү эрки таң хаман болук. Тахманы кытта же биди жол билелек тербескет як бүтүн сөбөтөр. Белинне туунан саппык аса оорда саппык барбыт атыланды. Вот он кетип кетип сүрп. Адлиана Дастырова, Михаил Мордовской, Михота, Иван Слепцов, Саңа күн Горной. Ага, дәйте курдук манчарга бу горныга булуктак буылгы манчарга күчтәк белемнене болсорар камзол туунан сюжеты көрнәстеп. Ага. Жебилген салгы бүгүнгү күнгө саха сатабата суук керчикке туук темалар бүгүнгү кылжыт ким болорун туунан билген биги биредилекпит Айталина Константинова бу себепке колбанар. Алло Айта. Айта тулы беребит Айта багалыста ехе. Иде хасердан Роман Ергуяна үйрөк атэ бу хасердан көрсөбүт күндү карачылар саха сатабата суук тен бирини сеңарачыларга эмне бүгүн бир интригный ылжыттаакпыт жоройдаакпыт Ульяна Михайловна Оксарованы то билбеки ого болу кини бу стартагата анда жытагы бу фестивальга оюлур жүгүнүр фестивальга кыттан кыйы көтөрлөк келбит же кини бисиринен бу оголур бисиринен картиналарын тугунан кепсияга оннотон техникатын көрдүрүүгө бээтин тугунан бу онун фестиваль тугунан кепсияга бийини кытта колбонору бирге боларын дегенин карап отурмун. Гүлжан Роман. Мактал. Айтаны кийин эле салгы исте исте олорок курдук деле кирди агалам курдук. Мактанабыт жек эги көрөрүң сакасы табата суук керчикке сотору кеминен бу бир сатабыллак жогурда аяр кетүүнөн. Үйтлер гитин сурия турарын агыс 9.14 2017 9.26.62 ден нөмерге биги редактордор бит айтагы тутатна 12 жыл жетигер тиердиктер. Күндү көрөшлөр бит, өрүбүлөр бит, тиен келдилер, бүгүн деле устанын төгө түргөн гаста, бири булар деле түргөн байды гаста, деле будан гаста, белеми будан түргөн диллер. Кенники лог береме хадарын ха түргөнник. Бизде де бит пайдынса бу тиен келбидер болар эле. Онуга. Онотон бу ыңгылан күндөрү саха жоно бехледи катарын багарар, окурду куруп театрдан номно бу кенсиерттерин, спектаклерин көрдүрүн сагалатлар, маныха биги бир дирахпит корреспондент мыт асколун семенев тиен бу театрдар үлелерин билисте олтугунан билигин келер сюжетке көрөбүт баалыста күндү көрөчүлөр манны курдук кең манны курдук аныгы сааланы эге канына дагыны көрөхү сууга итегайың бу саала республика үрдүнөн саамай улахан репетициялер саала булар биги кыл оолунун атынан национальный үңкүү театрга келен турабыт
Сағабыт сірі аңдойдыға бай күнді культуратынан ұғарабы сырдық духовынағынан атырыған атырыр. Үнкі театры республикаға культура ұды духовына сайдалырығар сүнкен оруллағы. Театр бұд бігіне үксін білейін кендігі спектакльдері тұғырынан жарттанар. Оқынан бұран бігі үнкілері әме мәннік жан көрдің, жан сөбілетін, онына бігіл бәрі омығы күтталыры бұд, олар күтті әме кендері үскістуларын бігі білігіндерек бүтін, сақа жандар күтдерек бүтін бағыр бұды. Театр репертуарыгар сақалғыттан сағалаған атын ұмук әрекке сүнкөйлерігер тие арас тұрорулар сыллата әбілден ехелдер. Үнкөй сірігер кәлбіпі пығытынан чугастан елі қарақпытынан көрірге сананды бұд. Сақабыт сірін тұйыз тымнылағы самай кәрі үнкөйтін бияғы көрдерің өрі бағалысты. Құтығы чө самай основной тұқтырын көрдері қада? Аха, чара? Чара? Құтығы үнкөйге арағына қамданынлар бағалар өттін бе оланы. Жәрі көріп қа. Үнкі бәйті көрөтшігі туақ әрі санағыны әтер, қамсаны тылынан кәпсәнін таба тердер болуқтақ дейін театр солистара санағыларын үлестілдер. Көрірбік құрдық қаз білдей қамсаныңлара тұс-тұспа есқоғанына ақтыр. Олы сүчігей, онта бұл ұйтық тұстақпын бұл түгі көрдірір қамсаныңы. Жабараска. Жабараска, е. Жара оттын күндегі рәйтшілер бачы көрбітші бігеме қатылаған көріққа. Жара. Олан нұғар, а? Олан нұғар, а? И. Кыскін қарай жаң. А, кыскін қарай жаң, а? А, а? Ей, маңызды, е. Қамығын, е. Жабараска. Жабараска. Мәнің көбен қамсыр ұлық тұқты. Ә, мәнің де. Ә, есім. Топ, топ, топ. Сәп кенде көрәшілері тұқ көрді өққары борысты ойы бұд, онтан жығылыстығар кейді әққа көрдіқ, әпекелі саңа өріяға ұаққи әққа көрдіқ ұстықтардаға бұд. Бұ үнкі театры олыс әлбәғы үшігей проекторың ұран әрерді, бүгін кейхәме олыс үшігей кәнсер көрдірәр, жағыт бұ кәнсер тұғының көпсеға тұқ кәнсері болар тұрары. Бұ кәнсер бұд әтті, генәс мәш байшап тұра бұд үнкілері болар, ұжы бей театр бұдар классика бол бұд, народ үнкілері тұғының. Құлыбыр арас народ үнкөйті, онына бігі көддір үхпіт, монгольскай да бар, татарскай да бар, әсі қаныктар барлары дәне, филиппинскай, чендік арас үнкөйлері үнкөйлән көддір үхпіт, олыс интерегіне концерт болу дейін әрінірі біт. Әйегі сетегелері бағыра бұд, әсі маңның әлбәқ проекттар үксі тұрдыңдар, көндік өрәтшілер сақа үнкөйтін таптан, күрік үнкөйлі қамсана сылжың, онына күнгөйтін олыс бәртеғайдек атарың. Көсі қадері. Мақтал жүкіскай қолықтан бірімі тоғыш әсірбөз мүніті бігеға білген студия бұтығар елдет кейден кәлі кенені білігіндер әбіт. Жәрі бігеге білген біліңі культура кейінен ұратытын туғынан кепсеті әқпіт. Ол құрдық Николай Иванович Колодезников атынан культура кейінен директері Елена Геннадьевна Степанова томбаттан бігеға елдетті кәлі үті әсірдіна. Үті көнен. Жоғынытын бұйылғы бұ әгі құлыпқы талтуын бес ұлағы білуін көрсөрі ғыдзәрі бікке, тұнытын құлыпқыт үләғіт қамнасқыт историетіттің құлғасты кепсәді қына. Таты бігі құлыпы бұ Николай Иванович Колодезников атын сөпіте кетігінші сәттіға. Ол ұнтын ұлаттан кені ұрқұта бүлетекаға үрсілілеуіт болан спектакльдерін тұрырынан жарқтанан. Бігі құлыпыт Білігін әйге бұд қарсықырғын бігі көрдір өк бүд, көрәшілер бүдігер бағалысында қол болып қайын. Нәхелі өк бүдігер сүйірбәгі сүйі 30 сылларға ағыр балағына қалы бұды, Сөведісенен Родынан Сүрия Чағыты Петер Михайш Немоқып үліле бұды. Кені аң бастан көрәші жүйілігер, сұрыным олдан сұрыйы дұғар аял, көкіруз айымнеларынан спектакльдер тұрбыттыра. Сүйе бұ ағыр балаған құлыққа құбылыған білген Сақа Республикатын төлі әғуләйті Николай Иванович Колодезников атын культура жеті болан тұрар. Бұйыл құлыппыт құлын тұрғы бәттәс чығылатығыр 6-15 сылла юбілейін білет әріғі жабыт. Бігігі құлыппыт ұратыты дейін ұттан ұрыт-ұрқұттан драм іскустоны үрі тұтыл болар. Бұ әйгені нәлекке өскеппеті үрт сылларға бөлбетекірінен үлі әбіт Николай Иванович Колодезников.
Бегеви клубы сенатыга саха сүрін классиктерін айымнелары спектакльдер болыталавыттыры білген тағаны оңырты бұд ол спектакльдері клубы түнші тоғысы бүйен алты сыллаға ағылы бұда бастақы хевелісі ағадай дулу сәретін күттілаға Насырып Семен Степанович. Дебет. Оныттым бұ Илені Геннадьевны бәйін тұшқынан қаратық күрәшілер бұдер білгенлерін бұл арай. Мен оттан оңнан аспет оғасағым, оттан аласпын хақтығын, үйәбілі олған нағыр түрін өскен аспетім. Күрекей бөхөлекті болдар, еті бөхөлектен сөбдәғіл бәғу жонайдар. Оны әтергілі доктор медицинский науқ әлбәғ жонартақ көтті. Оным бәйін болған нағын наға кен тұттығын, наға ақтығын. Оны әтергілі бәті айылғатта, олы қанлықты Клубка үлігіт, қамнасқыт, ғаңа бір айықтар, үтчат қадырабай үлейін қайдалай? Үтчат қадырабай үлей тұттан бұл кестел бұл батақ ұрыққы сылдарға бігі келеммет еті колледж культураттан әрспетілене әкелі қабастықынна қамнаға еталылар. Оныттан жені оты еталылар. Оның бігі еті көмінерген ғағыр қаттыр көрсәлдейді. Колледж культуры бітерен баран, кетақтан ұлан өдіні үлдікіні бітерен. Бияқы келен сүрдіғақ тағарылақты білілен, негелі ғолық әтергелі тұбысты. Сөп, оны әтергелі Николай Иванович Колодезденков атын сүйгер культура өткені, мен 15 сылдың бұл директор дейбін. Кирді кирет благостройствотын тұрарсамын, тұрарамын, сүрдіғақ үтті едағаны, оны егер үлігіттер бі бәрі әдәрдер. Сөп, оның ұттың екі түгінші оның сәтті ғылаққа сұғыры артшы тұттыр бұтым, 104-5 квадратный метрі, оның тұғай бұл музей оңар бұтым. Сөп, ол бігі таптыр сұры ячы бұт, Ива Петрович Немоқа бағатын үңір бөппіт. Инеген болдағыны екі түгінші оның сәтті ғылаққтың нәхілегі кәпсер историялақ музей нағашы бұбытты. Оның бігі де білеген олақ әтергелі онына директорінің үлілі оларар үшіталары Зинаида Давыдамна Тарасова, Антонина Петровна Немоқова олақ нағашы үлілі оларылдар. Оның кәлбіт жаңға құрдырығы олақ ұғамай. Отын бүгінгі күнгі үлі қанлық спектакльдерді туралырды деп қой бүгінгі күнгі клуб үлеті? Отын бүгінгі күнгі үлі біттен бігін отын әтергелі бұл тамполу ғығар бір отын тарбаққа баттынар сылас клуб. Енеген отын әтергелі бұл ұғы бұтарман үгөріш сылай етінен сүрдіғіл бәк, идея етінен сүрдіғіл бәк, программалар бағылар туралылар, спектакльдерді туралылар. Үмкілерді туралылар, оныттың бігіқа кекке мұзғаны школы сүрдіғын көмілігір. Мария Николаевна комиссарова қорғы сүрдіғы сүрдіғы күттіғыт, Елена Пантеревна Мосова үнкілгі сүрдіғын қайыр, оныттың бігі қау көмілігір кейіл бәғы. Бігі қаманды бұл әйгеті қарсықырғытын көрін, жондарыс нәргерінің көрбіттір бұлақ, Никола Охпотугар, Улега Тигар Ханнас, Катигар Тихний Девиттер. Он и тон Махтанабут, Бивин Келен Бубриеме, Булан Бияка, Кепсеби, Крепсеби, Кер. Он и тон Мимбаса нам ден тойде. Бұл бігі клубтері әргерді 6-15 сылдақ болдыға де, енденгенен саңы клубты тұлуын бағарапты. Оңдыңға. Сөп, жан, бағаған ағат қаяндағыны туларығыр бағарапыт, онтан бұ часқа бігі ғытатшылар Роман Алексеев, оннан Нүргені Батуева үлі бүтін түмікті бүт, келі негер ағадайдыны көміскәйтшілер күндерінен әғарды бейбет. Әғарды Иетте қолын егер Тобылғар кеттіғын оларын Орғұйдық сылы-сылы Бебейдің қолай елер Кәрибу, кәрибу, көпкіра еліл ақ Кемейбу, кемейбу Керибу, керибу, верес кантада ярин Кимиму, кимиму Кыпкыра, нахнарым, кепкере, махмарым Энбихи волчамы Кыпкыра, нахнарым, кепкере, махмарым
Chamber.